Are, chwng hanya khai tini malai phinai, norok bai kwrwng lai phinai, halok manjak lai phinai. Tini ang hanya khai koktang kwtal thaisa norok bagwi swi tubui phaikha. Omo norokno sanani swkang khe kwcharnani muchungo muitu khlaiwi. Chwng chini ma ba bwswng bazaro thangkha hwnkhe bwsa bwtwirok banta kwtwi tubya da na? Kwtwi tublaio, biscuit tublaio. Khe buma buphasong bazarni phaikhe buphuru ma ba bu bazarni phaino kwtwi tubuno hwn naising tongma hai. Thik norokbo ano tini buphuru chini takhuk Binoy koktang kwtal tubuno hwn norokbo naising tong khna. Buma buphasong bazarni phaino lejakma hai, norokbo ano koktang kwtal tubui phaino norok lejak tong khna. Ang norok bagwi aboni bagwi doti dakti dakti ma phaio. Hwnkhe ang norok bai salo waisa kwrwngwi manjui tongnani muchungo. Takhurok bukhurok. Aboni bagwi phaidi, hwnkhe tini haino hai norok bagwi ang koktang kwtal thaisa swi tubukha. Tinini koktangni eba koklopni bumung hwnkhe abo Tauniyani Tiprasa. Tauniya o je tongnai Tiprasarok borokni bagwi kaisa swimani koktang. Koktangni bumung Tauniyani Tiprasa. Phaidi chwng lejawi salai siwano, tamo hin norok khwnanya je bahai wngjak bai. Tei norokno omono ang sanani muchungo, norok ani kwtal channel nai tongnairok, tei norok ano abo khe subscriber, like, comment se joto rijak bai di takhurok bukhurok, norokni belai abo hai hamjakmarok ang nango. Khe norok bai khe ano comments rok khlai khe, like rwi rwkhai, norok ano subscriber khlai khe, hwnkhe se ang bo kha baso kha srango. Haiya diba? Norok abo hai khe khlai ya riya hwnkhe ang bo jora jora o kharok bai kharok thwi thango. Hai phano kha baiya kha thwiya, abo norok se ano joto kha bacharwi srangwi tongthorwi tono. Hambai. Phaidi khe chwng khwnanya laiyano. Koktangni bumung hwnkhe Tauniyani Tiprasa. Aguli tongnai Tiprasa, bonono hino Tauniyasa. Tauniyani Tiprasa Kokborok manya nangjago dosa. Bui bai swngjak khe tamo hin sanai? Khwna o phaio, miya o thangnai. Buphuru phaisa nwng ayung chwla, to tongthok nokni o Agartala. Ho ho tongthogo yong bwrwi jetha, Kokborok wanjwi manjakya matha. Sao kok wanjwi town bwchwlwi para kwchamo beraina phaiwi. Kokborok thaisa kok wanjwi thaisa, bonono hino Tauniyasa. Twi nwngna hwnkhe twi chanani, mai chana hwnkhe mai nwngnani. Wansa boliya, Tipra boya, aslang gwja adang masiya. Wasungo dokhai chunga gutani. Tauniya kha gunda mostani. Wanal songo se, wanal songo se wathwi achaikhai bono twma se hinnai. Bono twma ba hinnai. Bini bumungno Tauniyani Tiprasa, mai kobor ahai loskor bwsa. Tongmakhai bongni buini sai hai pai. Chamakhai borok kuli khwlailai. Riwi manmakhai borok buino dap. Olo jat chongmani pwtap. Sikai sini o sanani rwngya. Mone khai tongo, mone khai tongo, mukhe se phaiya. Bwsai khe wansa, bihik Tiprasa, bonono hino Tauniyani Tiprasa. Hambai, takhurok bukhurok norokno jotono hambai, thank you. Norokno joto goodbye, haino hai malai phinai, norok ani oborokno twi joto share khlai bejidi, hambai. Kwchak sinsinai na?